Иртнӗ эрнере республикӑри пур шкулта та юлашки шӑнкӑрав янрарӗ. Кӑҫал 11-мӗш класран вӗренсе тухакан 6000 ытла, 9-мӗш класпа сывпуллашан 12 000 ытла ачашӑн уйрӑлу тапхӑрӗ пулчӗ. Патӑрьел районӗнчи Турхан шкулӗнчи савӑнӑҫлӑ уяв ыттисенчен уйрӑлса тӑчӗ. Унтан Алина Сусметова корреспондент хыпарлать. Капӑр тумлӑ ачасемшӗн уйрӑлу саманчӗ. Шкул ҫунатти айӗнчен вӗҫсе тухса пурнӑҫӑн анлӑ ҫулӗ ҫине тӑмалли тапхӑр. Паллӑ пулӑмсемпе, хаклӑ туйӑмсемпе асра юлнӑ шкулта юлашки шӑнкӑрав. 180 ҫул тултарнӑ Турханти шкул пин-пин ачана ӑс панӑ. Вӑл чӑнах та Раҫҫейри чи ватӑ шкулсен йышне кӗнине 1968 ҫулта кунтан вӗренсе тухнӑ Владимир Васильев Питӗрти архивра тӗпчесе пӗлнӗ. Икӗ ӗмӗре яхӑн каялла пуҫланса кайнӑ шкул нумай пултаруллӑ ачапа мухтанма пултарать. Турхан шкулӗнчен вӗренсе тухнӑ чаплӑ ҫынсем пирки нумай-нумай-нумай калама пултарать. Анчах та эпӗ пӗр тӗслӗх ҫеҫ кӑтартатӑп. Ӗнер кунта килес умӗн мана ҫырса ячӗҫ. Мускавра тӗлӗнмелле конкурс пулнӑ. Вӑл ячӗ «Битва факультетов журналистики Российской Федерации». 22 факультет хутшӑннӑ. Ҫав факультетра, ҫав битвӑра, ҫав конкурсра пирӗн шкула вӗренсе тухнӑ Милена Алексеева иккӗмӗш вырӑн йышӑннӑ. Паян шкулпа сывпуллашакансен йышӗнче те маттуррисем нумай. Вӗсем пурте тав хучӗллӗ пулчӗҫ. Чӑваш Енри ытти шкулсенчен уйрӑлса тӑракан тепӗр ен вӑл – кунта кӑҫал ырӑ ӗҫ тӑвакансем медиксем юхӑм ӗҫлеме пуҫлани. Ӑна шкулти ашшӗсен канашӗн ертӳҫи Анатолий Кольцов йӗркелесе янӑ. Ҫак ҫулта пӗчӗк кӑна мероприяти туса ирттертӗмӗр. Вӑл Чӑваш Республикинче пӗрре кӑна. Шупашкарта, Ҫӗнӗ Шупашкарта и Турхан ялӗнче. Эпӗ Руҫҫӑмӑр Турхан шкулӗнче Турханти волонтерсен отрядне. Чӑвашла каласан, айтӑр пӗрле девизпа. Ҫакна ӗнентерекен сертификата шкулта юлашки шӑнкӑравра пачӗҫ те. Ырӑ ӗҫ тӑвакансен ушкӑнне 45 ача кӗрет. Вӗсен командирӗ Ксения Осипова. Тивӗҫлӗ пӗлӳ паракан шкула та тивӗҫлӗ парне. Шкулпа сывпуллашакансем хӑйсем фонтан йӗркеленӗ. Юхма тӑрӑхӗнчи ҫырмасенче тупнӑ чулсем Карелирен кӳрсе килнинчен пӗрре те кая мар. Ачасем ӑсталанӑ шыв сирпӗтекен хатӗр уҫӑлма тухнӑ ача амӑшӗсемпе пӗчӗккисене те тыткӑнлӗ. Инҫех мар вӑй илекен кӑвак чӑрӑшсем те куҫа илӗртеҫҫӗ. Кунта ҫакна та палӑртса хӑвармалла. Турхан шкулӗнче ырӑ йӑла пур. Тӑваттӑмӗш ҫул ӗнтӗ вӗренсе тухакансем асӑнмалӑх кӑвак чӑрӑш лартаҫҫӗ. Тинех кӗтнӗ самант ҫитрӗ. Анатолий Пигаваевпа Светлана Николаева таврана илтӗнмелле шӑнкӑрав янраттарчӗҫ. 20 ачашӑн ку шӑнкӑрав юлашки пулчӗ. Ҫакӑ лӑпланса лармаллине пӗлтермест. Ӗнер юлашки шӑнкӑравра савӑннисен паян хӗрӳ тапхӑр. Шкулпа савӑк кӑмӑлпа сывпуллашас тесен патшалӑх экзаменӗсене ӑнӑҫлӑ тытмалла. 9-мӗш класра вӗренекенсем ҫу уйӑхӗн 24-мӗшӗнче чӑваш тата ют чӗлхесемпе пӗлӳ шайне тишкерчӗҫ. Республикӑра 700 ытла ача чӑваш чӗлхине суйласа илнӗ. Акӑлчанла калаҫас текенсен хисепӗ 800-е яхӑн пулнӑ. Паян 9-мӗшсем вырӑс чӗлхипе хӑйсен пӗлӗвне тӗрӗслерӗҫ. Ҫу уйӑхӗн 27-мӗшӗнче 11-мӗш класра вӗренекенсем икӗ предметпа – географипе тата литературӑпа экзамен тытрӗҫ. Шупашкар, Ҫӗнӗ Шупашкар, Канаш, Ҫӗмӗрле хулисенче тата Ҫӗрпӳ районӗнчи ятарлӑ вырӑнсене 400-е яхӑн ача пычӗ. Кам мӗнле хуравланине ҫӗртме уйӑхӗн 11-мӗшӗнче пӗлӗҫ. Патшалӑх экзаменӗсем утӑ уйӑхӗн 1-2-мӗшӗсенче вӗҫленеҫҫӗ. Пӗтӗмпе экзамен памалли 33 пункт хатӗрленӗ республикӑра. Вӗсене сканерсемпе тата принтерсемпе тивӗҫтернӗ. Кунта кӗрекенсене металл хурамалли хатӗрпе тӗрӗслӗҫ. Ҫак тапхӑрта хӗрӳ лини ӗҫлет. Республика кӑларӑм валли Алина Сусметова, Олег Цыпленков.